Куобахтааҕар куттас. Орто дойду үрдүгэр куобахтан ордук куттас баара буолуо дуо? Баар эбит. Ону куобах бэйэтэ билбитэ. Куобах ойуурга саһа сылдьан, ханна мутук тоһуннун, ханна чыычаах көтөн сарыкынайдын, ханна мэкчиргэ бэбигирээтин, барытыттан бары куттанан сордоно сылдьыбыт. Кэбис, бу курдук куттана сылдьыах кэриэтэ ууга түһэн өлүмнэ дии санаата. Орто дойду сырдыгыттан, кэрэтиттэн барытыттан матаары, күөлгэ сүүрэн мохойон киирбит. Ол сүүрэн истэҕинэ, күөл уутун аттыгар турар дулҕаттан туох эрэ ууга ыстанан чоп гынан хаалбыт. Миигиттэн да куттанар баар эбит ээ, кэбис! Миигиннээҕэр куттас баар буолбутун кэннэ тоҕо өлөбүнүй? диэбит куобах. Ол куобахтан куттанан ууга ойбут баҕа эбит. Онон ити куобах күн бүгүҥҥүгэр диэри тыыннаах сылдьар дэһэллэр.